I te motu e whakatika ana ki te whakanui i a Matariki, kei wareware tātou ko Puanga kē te whetū e tohu ana i te tau hou Māori mō ētahi, tae pū atu ki ētahi i Te Tai Tokerau. I te mea kua ara kē a Puanga i te pae o te rangi, he tohu tēnei nō runga e mea ana he mahi me oti i raro, arā i te whenua. I hui atu tā mātou kaikawe kōrero i Te Tai Tokerau a Harata Brown ki te tohunga maramataka Māori o Te Māhurehure ki a Rereata Mākiha, nōna e mahi ana i ngā mahi ki te kāri ka oti i a ia i tēnei wā o te tau. Kia titiro ake tātou. E whakahoungia ana ngā mahinga nei. He perepere tarutaru te mahi. Tēnei te peruperu kaha o ngā peruperu katoa. Ā, hauhake tonu ana ko ngā hua o Rongo, arā, ko te peruperu. I 10 o ngā rā o Pipiri pea, ka ara mai a Puanga, he tohu tērā kia whakakāhorehia e koe ngā mea koretake o te tau ka kīhei oti i a koe i to kaha māngere. Whakakorea wēnā, Whakahoungia ngā mahi mō te tau hou nei. E hōhā te tirotiro whetū mehemea horekau koe ko te haere ki te hakatō i ngā kai i ngā wā e tohungia ana. Kua rewa kē ake a Puanga ki te rangi. He moata a Puanga, he moe roa a Matariki. Nā reira, roto i a mātou e ka kite wawe koe i a Puanga, e rua wiki pea muri mai ka tahi ano ka taea koe te kite i a Matariki. He tohu tērā hei tā Mākiha arā ngā mahi o te whenua me kawe ake. To mātou mahi āianei he tata ki te 30 ngā mahinga ā-kāinga nei e hakarite ana, e hakatikatikahia ana e mātou ki te hakatō kai. I te motu e anganui ana ki te rā motuhake hei whakanui i te mātahi o te tau, arā a Matariki, arā tonu ētahi atu tohu i te rangi hei tā te tohunga kōkōrangi nei. Koina anō te mahi o ngā whetū, ko te wā o te tau. Ētahi e whai ana i a Puanga pērā me mātou, ētahi e whai ana i a Matariki, nā wētahi e ko Rēhua, ētahi e whai ana, nā te mea ka toa Rēhua i te uru, mārama te kite atu. Nē, koirā te mea ko tāu e kite ai. Hakoa tahi anō te tūmatawhānui ka aro mai ki ngā tikanga tuku iho a te Māori, hei tā Mākiha, he aru kē tā rātou mahi. Hara i te huri he tōmuri, he tōmuri, nā te mea mai rano tātou i noho pēnei ai te whai i ngā, ngā tohu o te rangi, kia rite ki ngā tohu o te whenua, kia rite ki ngā tohu o te moana. Me ngā tūmanako nui o tēnei tohunga kōkōrangi maramataka Māori. I hope that our our mokopuna and our tamariki in the future will lead it. We shouldn't allow other sciences to lead our mātauranga Māori, that Māori should lead it all the time. Ka tū te rā whakanui motuhake hei tērā wiki, ā, e whai wāhi ana ko Mākiha, rātou ko ētahi o ngā uri o Hokianga ki te pāhotanga motuhake. Hārata Brown, Te Karere.